gwasanaeth drwy gan emyn rhif 9. Dywn yn llon a torsedd diw, yn ceidwad i gyfnewid diw, gwirthyd ei garedd sydd o hyd ar waith yng nghanol helbel byd. Fydd yr diw lle caffo ffydd ar ôl bob croes rhyw drydydd dydd, daw a dreiniaid fel o'r blaen o'i gariad mawr i dreigio'r maen. Rhif 9. Salmau. Ar ddolen gyswllt rhwng y dair salm ydy bod y salmydd yn datgan amheuaeth, a bydd un gyfeithio'n dod yn amlwg hefyd yn ystod yr anerchiad. Chwnnwn ni fo salm 10. O arglwydd, pam wyt ti'n cadw draw? Pam wyt ti'n aros o'r golwg pan mae pethau'n anodd arna i? Mae'r rhai drwg mor hy, yn nhw'n hela'r tlawd, gwnaed nhw gael ei dal gan ei dyfais eu hunan. Mae'r un drwg yn brolio ei bod yn cael ei ffordd ei hun, a'r lleidr yn melltithio a dychmygu'r arglwydd. Mae'r un drwg mor falch yn swancio ac yn dweud wrth yn dirmygu'r arglwydd. Dydy ddim yn galw ar neb i gyfri, dydy Duw ddim yn bodoli. Ydy, mae'n meddwl y bydd o'n llwyddo bob amser. Dydy o'n gweud bod dim am dy safonau di, ac mae'n wfftio pawb sy'n ei wrthwynebu. Ac yna salm 12. Am faint mwy arglwydd wyt ti'n mynd i ni ystyru am byth? Am faint mwy rwyt ti'n mynd i droed y gefn arna i? Am faint mwy mae rhaid i mi boeni am fenaid a dal i oddefnau fel hyn a bob dydd? Am faint mwy mae'r gelyn yn mynd i gael y llaw ucha arna i? Edrych arna i, ateb fi o arglwydd, fy nyw a ddiwia fi, rhag i mi suddo i gwsg marwolaeth, rhag i'r gelyn ddweud, dwi wedi ennill, ac i'r rhai sydd yn chasau ddathlu wrth i mi syrthio. Ond na, dwi'n tystio dy fod ti'n ffyddlon. Byddai'n gorfod eddu am dy fod ti wedi fachub i. Byddai'n canu mawl i ti arglwydd am achub fy ngham i. Ac yna 2 adnod o Salm 22.
A hon, fel da chi'n gofio, oedd y salm nath yr Iesu ei ddifynnu pan oedd ar y groes. Fy niw, pam wyt ti di'n gadael i? Fy niw, pam wyt ti di troed y gefn arna i? Dwi'n gryddfan mewn poen, pam rwyt ti ddim yn ddachub i? Fy niw, dwi'n galw arna ti drwy'r dydd, ond dwyt ti ddim yn ateb. Dwi'n dal ati drwy'r nos, heb o'r ffwyso dim. Dithio Duw y darllen a'r gwrando yna o'i air ei hunan. A bore da, a chroeso cynnes i chi roedfa bore heddiw, sef ail sil cyfnod y Pasg, neu sil y Drindod. Gobeithio i chi gyd fwynhau Pasg llawen a bendithiol. Croeso hefyd i'r sawl sy'n ymuno ni dros Zoom a'n sianeli eraill hefyd. Mae'r roedfa bore yma o dan ofal Mr Gwilym Williams. Croeso cynnes iddo a diolch yn fawr iddo am ei wasanaeth i ni. Fe fi cyn ymddeol yn ddirprwy bennaeth yn ysgol gyfun Llangefni ac yn flaenor ar Ynys Môn. Bellach mae'n byw yma yng Nghaerdydd ac yn aelod yn Salem Treganna. Croeso chi. Diolch yn fawr i'r organydd a diolch am y blodau hyfryd hefyd. Bydd oedfa'r hwyr heno am 6 o'r gloch o dan ofal Mrs Margaret Jones. Y sil nesaf bydd yr oedfaon yma am 12:06 o dan ofal ein harweinydd Mr Thomas Ellis Williams. Bydd coffi ar y camera yn ail ddechrau fore Mawrth, dydd Mawrth yma, am 11 o'r gloch ac mae croeso i bawb. Yn dilyn y newyddion trist am farw Mr John Irfon Davies Radur, newch chi nodi y bydd ei angladd yn amlosgfa Thornhill ddydd Mercher, Ebrill y 9 ar 20 am 12:00. Ac un cyhoeddiad arall ynghylch y banc bwyd. Mae modd i chi gyfrannu at y banc bwyd. Mae blychau yn y cyntedd i dderbyn eich roddion unrhyw bryd, a bydd modd hefyd i chi gyfrannu arian drwy law Sian Griffiths, gyda diolch am ei gwaith gwerthfawr hi gyda'r banc bwyd, neu drwy fy llaw i fel trysorydd. Dyna'r cyhoeddiadau. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad a fydd dderbynu'r eich offrwm yn awr. Diolch. Dduw, cyflawnwn ni'n rhoddion i ti. Gwel yn dda i'w derbyn a ninau gyda hwy, yn y gobai byddant yn gyfrwng i sicrhau parhad eglwys yn y dref hon. Nenw Iesu Grist ein herglwydd. Amen. Wel, diolch am y croeso, a diolch am mi alwad yma bore yma i ddarwain y gwasanaeth efo chi am y tro cyntaf. Mi barhawni gyda gwasanaeth drwy ganu'r emyn 611. 611. Beth yw'r tristwch sydd ar gerdded drwy'r eglwys dan y nef? Nid oes gelyn ar y ddeiar sydd ac rym i'w drechu ef. Llawen ychwn yn ei fuddugoliaeth gref. 611.
I ti gweddiw gyda'r wawr, a chyda'r hwyr yn grynu yna. Yn wylai glygwng ag y fron tra byddwn ar y ddaear hon. Diolch i Arglwydd am y cyfle newydd yma i nesau a corset y ras. Yn gobaith y bore yma yw y bydd ein gweddiau ni yn ei galluogi agor ein calonnau yn meddyliau i ti. Byddwn nhw'n diolch i ti am y benithion yn ebyn nhw yn bob dydd, yn gynnwys berthynas rwy'n wedi roi ni drwy dy dda Iesu Grist. Y gallwn gyffesu'r pethau anghywir yn eithon, a chan adnabod y faddeuant ac wrthod y drwg a throi nôl at ti. Y gallwn gwasanaethu a cheisio dod i wybod a gwneud dewyllus di. Y gallwn rannu bryderon, yn gobeithio a anhofnau gyda ti, gan ofyn i ti am dy gymorth. Ydyn nhw'n diolch am y Duw cariad wyt ti, Duw sydd bob amser yn parod i wrando. Yn had o'r nef o brando'n gri, a dŵf fi'n agos yta ti. Roedd i galon y barhaw o hyd i garu'r boniau da. Mae'n cariad ni o'r wahanol dy gariad di. Gyffeswn o ddewyn tad gyda llawer iawn o gwylydd er bod ni'n cynnig am ein cariad ni. Bod ni'n cariad ni o'r wahanol ys gariad ti. Mae'n cariad ni gwasanaethu rhwng o'r llall. I ddyn nhw'n ewylltio'r gorau i bawb. O dad maddau ni. Mae'n cariad ni mynnu herbed ni o hyd. Mae'n un anodd, ni allwn ni rannu a'i roi fel gwanisos ni. O dad maddau ni. Mae'n cariad wedi troi nôl, byddwn mor anodd methu caru yr eithaf. O dad maddau ni. Mae'n cariad mor gwynewidiol, yn weithiau'n gynnes ac yn anoer, yn weithiau'n gryf ac yn anoan. O dad maddau ni. Er mwyn creu byd gwell, a rhaid i ni fychlychu dy gariad di. Plana o ddiw dy ysbrydol mewn er mwyn cael gwell byd, lle gall dynion gyd fyw'n gytun mewn harmoni a heddwch. Helpa ni o dad i ddangos drwy gariad ein bod yn barod i oddef i'r eithaf, i gredu'r eithaf, i obeithio i'r eithaf, ac i ddal ati'r eithaf, er mwyn ein gilydd ac er mwyn y clod i ti. Disgyn ni dy garu fel rwy ti wedi'n caru ni. O Arglwydd, dyn ni'n garu a'n holl galon, ac a'n holl feddwl, ac a'n holl enaid. A charu yn cymdygol ger dy fwyn di, fel y trigon o'm dy gariad brawdol, a delian am bob cenfiged ag eriwder a drwg ewyllus. Llanwn calonau a meddyliau o gariad, a thangnefedd, a thosturi, ac i geisio llawenydd a daioni eraill, a chyd ymdeimlo hwyn ei gofidiau a'i trialon. A bwrw ymaith bob anhegwch a berniadaeth lem, ac i ddilyn di'r siampl di sydd yn esiampl berffaith. O ddiw garadlon, helpa ni i glywed lleisiau'r rhai sy'n dioddef y tlodi eithafol. Mae'n anodd gwrando'r straeon am boen, ond dangos i ni sydd y gallu tosturi ni ddod â'i byllawnder ac iachad i'w bywydau bob. Helpa ni ddeall i bod nhw trwy dy cariad yn gallu caru a bod tro dynol y tu hwnt i'r fesur. Ddiw caradlon, rwy ti yn ein galw i adeiladu dy deyrnas o gyfiawnder, a thrigaredd, a gwirionedd, ac i sicrhau lledeiniad Efengyl di. Nid gorchwyd i'r ei gwan galon ydy hwn, ac nid yw'r byd sydd ohoni'n gwneud y gwaith yn hawdd i ni. Pan byddwn ni'n colli hein deimlad o bwrpas, llenwa ni at y ffydd. Pan byddwn ni'n amau neu'n cael ein llethu gan anobaith, llenwa ni ag obaith. Pan dwi wedi mynd heibio i'r cymydog fel petai ddim yn ei adnabod, llenwa ni ag cariad hwnnw sy'n troi nôl a diwyllus di fel y gwnaeth y Samariad gynt. Gweddiwn dros bawb sy'n gweddio am weld ein bydau newid. Dros y rhai sy'n brwydro'n ddyddiol yn erbyn newyn. Dros y rhai sy'n ofni trais yn y cartref. Dros y rhai sy'n methu cael meddyginiaeth hanfodol. Dros y rhai sy'n cerdded mistyroedd yn ôl dŵr a hwnnw'n ddŵr afiach. Dros y rhai sy'n gwrthod addysg iddynt. Dros y rhai sy'n gwylio sychder yn difau cnydau. Dros y rhai nad ydyn sydd yn oed yn gobeithio am newid bellach, ond o derbyn ei sefyllfa mewn anobaith. Arwain wy allan o hyn. Arwain wy fyd lle mae newyn yn codi cwilydd ar bawb. Lle mae trais yn y cartref yn gwbl anerbyniol ym mhob traddodiad. Lle mae afiechydon creulon yn cael ei hatal. Lle mae dŵr glân i'w gael yn rhwydd a lle mae cyfleoedd cyfartal i bawb.
lle mae'r glaw yn gyson i benadwy a lemnad i'w anobaith yn llethu. Rwy ti wedi gorchymygu'r byd. Helpa ni felly i bod yn gyfryngwyr newid y mywydau'n cymdogion drwy'r byd i gyd. Heddiw, mae caddig tywyll, barig ac oerfel creulondeb y ddonioliaeth i weld eich synhwyro yn cwmpas. Rhyfeloedd, gwrthdaro a dioddefaint o achos difaterwch dynion. Medliwn yn arbennig y bore yma am rhaid i niwed sy'n dioddef yn y dwyrain canol, yn Irac, yn Lebanon ac hefyd yn Ukraine. Gwyddiwn dros y rhai sy'n gwyddio i ddod ar heddwch yn ôl i'r gwledydd hyn. Gwyddiwn hefyd dros y rhai mewn gwledydd nad ydyn nhw'n clywed llawer amdanynt bellach, fel Ethiopia, Afghanistan a Pakistan. Cyflwynwn i ddofal cynner y rhai sy'n newynu mewn gwledydd fel De Sudan, Nigeria a Yemen. O dad nefol, a phryder am y tlawd ar difeintiedig. Lly ni aradd o ddefaint byd trwy agor ein calonau ni mewn tosteri, trwy estyn ein dwylo ni mewn helioni, a trwy nerthu'n traed ni i gerdded llwybr cymwynas. Helpa ni i allu gweithredu fel bod eraill trwy ni yn dod i adnabod y gariad ti. Helpa ni oll i fyddhau o'r chymyn i garu ein gilydd fel rwy ti wedi'n caru ni. Bod ni'n fyw yn dy gariad ti ac yn ôl troed einig anedig yn ddab Iesu Grist. O fy nhw'n y cyfan yn enw ein harglwyr Iesu Grist, wrth hwnna'n dysgodd i weddio'r weddi deuluol. Mi farawn ni'r gwasanaeth o gan yr emyn 728. Hwn eto yn gofyn pam ti'n gadael y hyn ddigwydd. Pam y caiff wystrilod rheibyll stori'r egin gwan i lawr? Pam gaiff blodau peraidd ieuanc fethu gan y sychder mawr? Tyred â'r comodydd hyfryd sy'n cynyddu'r egin gwan, cawod hyfryd yn y bore, ac un arall yn prynhawn. 728.
Wel, clwysoch chi eisoes, mi fydd sy'n dirprwy bennaeth yn ysgol gyfyn Llangefni. Ond cyn hynny, mi fydd sy'n dal swydd yno hefyd yn bennaeth yr adran gemeg. Swydd nes i bwynhau'n iawn yn fawr am tua 15 mlynedd. Swydd gyda llaw yn ein dilyn y diweddar Gwilym Williams, reina chi wedi bod yn dysgu hefo fo, reina chi wedi bod yn ddisgyblion iddo fod yn siŵr, y fo yn gwneud y swydd o'mlaen i hynna. Dwi'n cofio rhyw bnawn, o'n i'n dysgu blwyddyn 9, yr hen ffom 3 chi, mae'n debyg, de. Ac mae'n i'n gwneud arbraw ar y fainc yn y ffrynt. A'r plant wedi casglu o amgylch hefo ei llyfrau yn barod i gymryd nodiadau. Ac o'n i wedi cychwyn ar yr arbraw yma. Ac yn syth ar ôl cychwyn o, mi nes i sylweddoli di hwn yma'n diweithio. A fydda hynny yn digwydd yn aml, na fi sy'n dweud, achos mi byddwn ni'n teddu aros ar ôl ysgol noson cynt a trio allan os o'n arbraw i gael ei wneud diwrnod wedyn. Ond y pnawn hwnnw, nath o ddim gweithio. A felly, fe rhaid tre esbonio i'r dosbarth, wel, dyma be oedd y fod i ddigwydd. Ac mi oedd un o'r disgyblion i William John yn eistedd yma, ddau weld i wyneb o rwan. Ac o'n amlwg, na toedd am yn coelio gair o'r esboniad o'n i ddeitho fo. A dyma fi'n troi at y dosbarth a dyma fi'n dweud, i'r Thomas yma, ddim yn hwylio fair dwi'n dweud. Dyma llaw William John i fyny, dim Thomas fi'n enw fisr. Na, oedd William John ddim wedi sylweddoli nag oedd, mod i'n sôn am Thomas fel yr amheuwr, yr un oedd yn ama. De. A faint fwy o bobl ifanc i oed o'n siŵr fysa yn deall pethau o'n i'n sôn amdanyn nhw, neu yn rhoi rhyw fath o gyrfeiriadau beiblaidd fel Thomas yn amlwg yr amheuwr, Judas y bradwr, Job yr un am aneddgar. Dwi wedi bod yn darllen dipyn am Thomas yn ddiweddar, ac wedi dod i hoffio yn fawr. Mi ges i flas mawr ar ddarllen y llyfr yma. Llyfr gan Gethin Abraham Williams oedd o. Bu farw yn 2016. Bydd ysgrifennydd cytun ac yn wynido gyda'r bedyddwyr mewn nifer o drefi. A fi ysbrydolodd y llyfr yma mi i edrych i mewn i fwy o hanes Thomas. Chydig iawn te sy'n o hanes amdano fo yn y Beibl. Ioan sy'n sôn mwyaf amdano fo, ac mae'n nodi 3 digwyddiad lle mae Thomas yn ganolog. Ond y term sydd wedi glynu wrth Thomas ydy amheuaeth. Thomas yr amheuwr, neu yn y Saesneg, doubting Thomas. Ond wrth chwilio mwy i'w hanes, dwi wedi dod i'r amcangyhaniad bod yr enw i pyn bach yn anheg iddo fo. Cwestiynu oedd Thomas dwi'n marn i yn hytrach na am amau. Mae gan y diwynydd Americanaidd Norman Shirk gerdd o'r teitl Doubting. Meddywch y cyfieithiad. Gad i mi dy gyfarfod ar y mynydd arglwydd. Ond unwaith. Does dim rhaid i ti losgi perth. Dim ond ychydig o wreichion ac mi fydda i fel Moses i ti. Gad i mi dy gyfarfod ar y dŵr arglwydd. Dim ond unwaith. Nid oes rhaid iddo fod yn lyn, dim ond pwll bychan ar ôl cawod y law, ac mi fydda i fel Pedr i ti. Gad i mi dy gyfarfod arglwydd ar y ffordd. Dim ond unwaith. Nid oes rhaid ti fynallu ar y briffordd, dim ond golau gwan ar y ffordd i'r aroldu, ac mi fydda i fel Paul i ti. Gad i mi dy gyfarfod arglwydd, dim ond unwaith, mewn unrhyw le, unrhyw amser. Mae dy gyfarfod yn y gair mor anodd, arglwydd, os rhaid i mi bob amser fod fel Thomas i ti. Ia, Thomas yr amheuwr. Ond beth wyddon ni am y Thomas yma? Wyddon ni bod o yn un o'r 11 disgwyl yn y wisiodd yr esu, ac felly fel arfer mae o'n cael ei alw yr 8fed apostol. Ac os ydyn ni'r 6 benod o lyc, mae'n rhestru y 12 mewn trefn, cychwyn wrth gwrs hefo Simon Pedr, mae Thomas yr 8fed a Judas Iscariot fel sa chi'n disgwyl y 12fed. Dwi'n ddim os unrhyw arwydd o cad i'r rhestr a'r rhai hi fwyth. Ond mae'r hi fwyth bob amser tydi'n cael ei gysylltu bod dechrau newydd hefo gobaith. Yn debyg mae enw llawn oedd Thomas Didymus. Yn y Groeg mae Didymus yn golygu efaill. Felly mae lle gredu mae un o 2 efaill oedd Thomas, ond does ddim cyfnod am efaill arall yn y Beibl o gwbl y wela i. Mae'r haneswyr wedi gwneud tipyn o ymchwil i'w gefndir ac wedi'r ganfod dipyn o'i hanes cynnar, ac o'r fan mae Judas Thomas oedd enw llawn, gan mae Judas oedd enw ei dad.
Mae'n debyg ei fod yn 29 mlwydd oed pan ymunodd â'r disgyblion. Roedd o'n briod a chan o 4 o blant. Saer maen oedd o wrth ei arwedigaeth, ond hefyd mi fuodd o'n bysgotwr yn nhre Tarechea oedd ar lan môr Galilea. Ac mae'n debyg mae'r pentre hwnnw oedd un o'r pentrefi cyntaf i ddioddef ymosodiad gan y Rhufeiniaid pan ddaethon nhw i'r wlad. Mi oedd Thomas yn un o brif drigolion y pentre ac yn blaenllawn iawn yno. Nad oedd o wedi derbyn llawer addysg, roedd gan o feddwl chwym, ddreigar ac yn gallu dadansoddi problemau. Yn wir, mae un llyfr oedd ni'n ddarllen amdano yn deud peth ni ddisgrifio fo fel hyn. Thomas had the one truly analytical mind of the 12. He was the real scientist of the apologetic group. Ac lle dyna pam mae Thomas wedi apelio at ei gymaint. Yn ôl y haneswyr, roedd bywyd cynnar Thomas dipyn yn anhapus. Roedd priodas yr enyn yn anhapus, a thyfodd Thomas fel canlyniad i fod yn berson anymunol chwilodgar. Ac mae un hanesydd yn mynd mor bell a dweud fod ei fraig yn falch iawn yn weld o'n mynd ac yn mynd i bod disgyblion ac yn gadael cartra. Mae'n hefyd yn honni nad oedd Pedr yn hoff iawn o Thomas ar y cychwyn, ac iddo ddeud wrth Andreas, mae o'n gas a phawb amser ac yn ama popeth. Ond mae lle gredyd yndi bod Thomas wedi newid yn arw ar ôl dydy at yr arglwydd Iesu Crys, a bod y ddau yno nhw hefyd wedi dod i'w hoffio yn fawr. Ond beth am yr hanesion sydd amdano fo yn y Beibl? Y gyntaf, roedd o'n fodlon mynd i dŷ Lasarus hefo'r Iesu. Roedd o'n fodlon marw yn mynd. Thomas yn barod y fynd gyda'r Iesu at fedd Lasarus bod hynny'n beth beryglus iawn ar y pryd, ac roedd y disgyblion eraill yn hofni mynd. Mae penod 11 o Ioan yn darllen fel hyn. Yna dywedodd wrthyn nhw, mae ein ffrind Lasarus wedi syrthio i gysgu. Dwi'n mynd yno i'w ddeffro. Arglwydd medda'r disgyblion, os ydy o'n cysgu, bydd o'n gwella. Ond marwolaeth oedd yr Iesu olygu wrth gwsg. Roedd disgyblion wedi cael ei syniad ei fod o'n sôn am orffwys naturiol, sef cwsg. Felly, dyma'r Iesu'n dweud wrthyn nhw'n blaen, mae Lasarus wedi marw. Ac ar eich mwyn chi, dwi'n falch o mod i ddim yno ar y pryd. Dwi eisiau chi gredu, gadwch i ni fynd yno. Yna, dyma Thomas yn dweud wrth y disgyblion eraill, dowch, gadewch i ni fynd gyda gef, i farw gyda gef hyd yn oed. Felly, mi roedd Thomas yn datgan yn glir i bod yn fodlon marw dros yr arglwydd. A tydi hynny mi ddim yn rhywun sydd yn beth sy'n angredadyn. Yr ail gyfeiriad sydd arno fo, eto yn Ioan, ydy'r darlleniad da chi gyd wedi clywed ar gychwyn y 4 bennod ar 10 o Efengyl Marc, sy'n cael ei ddarllen mewn llawer i angladd. Peidiwch cynhyrfu, medda'r Iesu wrth y disgyblion. Credwch yn yw a chredwch yna fi hefyd. Mae digon o le i fyw yn hyb yn had. Bod ni wedi dweud wrth chi byddai fel arall. Dwi'n mynd yno i baratoi lle ar eich cyfer chi. Wedyn, dwi'n mynd ddod yn ôl a byddai mynd gyda chi, a chewch aros gyda mi. Dych chi'n gwybod y ffordd i ble dwi'n mynd. Ond arglwydd, medda Thomas, dyn ni ddim yn gwybod y ffordd lle dwi'n mynd. Felly sut dwi'n allwn ni wybod y ffordd? Y fi ydy'r ffordd y teboddasu. Yr un gwir ar bywyd, does neb yn gallu dod i berthynas a ddiw, ond trwy o fi. Os ydych wedi dod i nabod i, dych chi wedi nabod y tad hefyd. Oedd, roedd Thomas yn datgan nad oedd o ddim yn gwybod y ffordd. Ond i mi, nid ama oedd o'n hytrach na cwestiynu ei ffydd. Ac i mi mae hyn yn beth naturiol iach. Dwi'n eiddigeddus iawn o bobl sy'n gallu dweud i bod nhw'n hollol gwybod ei ffydd, bod nhw'n gadarn yn ei ffydd, bod nhw'n gwybod yn union pryd gyda i hachu fel betai. Ond i mi, mae ffydd yn rhywbeth organic sy'n tyfu ac yn rhywbeth ydw i'n ei gwestiynu beth bynnag yn ddyddiol. Mae o fath ac achubiaeth i mi. Dwi'n cofio y diweddar barch i Orwell Jones Ioan mewn Pregeth yn Llangefni yn dweud hanes. Hanes o ar y stryd yn Llandudno. A mae rhywun yn dod ato fo yn gofyn, have you been saved? Ac ateb i Orwell Jones Ioan oedd, no, but I'm in the process. Ac i fi, mae hynna'n crynhoi fy nhemladau fi i'r dim. Roedd proses i ffydd i mi, ac felly dwi'n ddim yn meddwl bod Thomas yn mynd wedi cwestiynu yn hytrach nag ama. Wedi darllen Efengyl Thomas, a dyma hi. Fe cafwyd hyd iddi hi yn yr Aifft yn 1945 gan nifer o ffermwyr oedd yn cloddio a mi ddethon nhw hyd i jariau yn cynnwys memorau
Ac yn ei plith, roedd Efengyl yn ôl Didymus Judas Thomas. Mae'n ddarllen difyr iawn. Dim ond 114 o ddyfyniadau sydd yn ni, a nifer ohonyn nhw yn gyfarwydd i ni o'r efengylau eraill. Enghraifft, dyma rai yn nhw yn y Saesneg, mae hyn yn ffodus. Enghraifft, mae un ohonyn nhw'n dweud, gyfynnodd y disgyblion i'r Iesu ddweud, sut sy'n yw teyrnas nefoedd? Ac atebodd yr Iesu fel hedyn mwstad a lleiaf o hadau, ond pan mae'n disgyn ar dir ffrwythlon, mae'n tyfu fod yn goeden anfarth ac yn rhoi cysgod i'r holl adar a ddeiar. Ac mae llawer eraill hefyd sydd yn gyfarwydd i ni yn yr adnodau yma'r 114. Ac mae dyfyniad rhif 2 yn crynhoi'n heimladau i ac yn dweud yn glir mae cwestiynu'r oedd Thomas yn hytrach na gamau. Dwi ddim wedi cyfieithu y dyfyniad o'r Saesneg. Jesus said, "Those who seek should not stop seeking until they find. When they find, they will be disturbed. When they are disturbed, they will marvel and will reign over all. And after they have reigned, they will rest." Fel dweud i, proses ydi achubiaeth a ffydd i mi, ac mae angen cwestiynu'n gyson, felly llai i ddim gweld bai ar Thomas. Mi'n darllen rhyw lyfr gan rhyw unidog, a mi ddudodd o beth fel hyn. Those who call their faith into question may be ahead of those who never doubt. Those who never doubt never question and are stuck where they are. The ability to doubt and question is what leads us to new breakthrough in mind and spirit and indicates a willingness to grow intellectually and spiritually. Through questioning, we can lead to a deeper faith and a new encounter in Christ. Dwi'n faint o'noch chi fydd yn gweld y ffilm Conclave, hanes dewis y pab ac Ralph Fiennes yn cymryd rhan y deol Cardinal Lawrence oedd yn gyfrifol am drefnu'r bleidleisio. A chyn y bleidlais gyntaf, fe wnaeth araith. Mae'r araith yma'n pwysleisio i gyd cardinaliaid i beidio bod yn sicr ac i ddangos amheuaeth ac i gwestiynu. A dyma oedd yr arwaith o. Certainty is a great enemy of unity. Certainty is the deadly enemy of tolerance. Even Christ was not certain at the end. My God, why have you forgotten me? Dyna oedd y cri, cried on the agony on the 9th hour of the cross. Our faith is a living thing precisely because it walks hand in hand with doubt. If there is only certainty and no doubt, there would be no mystery, and therefore no need for faith. Y gyfaill i mi, sy'n well na fi wedi cyfieithio i mi, sicrwydd yw gelyn mawr undod. Sicrwydd yw gelyn mawr môl goddelwch. Yn y diwedd, nid oedd Crist hyd yn oed yn sicr. Fy nyw, pam gadewais. Gwyddodd o'i boen ar y 9 awr ar y groes. Y mae ein ffydd yn beth bywiol, yn union fel ac y mae e'n cerdded llaw yn llaw gydag amheuaeth. Pe bai na sicrwydd yn unig a dim amheuaeth, a fyddai ddim dirgelwch, a chan hynny fyddai ddim angen ffydd. Felly dwi'n grediniol i bod hi'n bwysig bod ni'n cwestiynu yn gyson ac yn peidio aros yn ein hunfan. Ac yda, y trydydd lle da ni'n cael cyfeiriad at Thomas ydy yn Ioan eto yr 20 benod. Doedd Thomas ddim yno pan oedd Iesu ymddangos. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, dyn ni wedi gweld yr arglwydd, ond ei ateb oedd, nes i mi gael ei gweld yr hoelion yn ei arddyrnau, a rhoi fy mis yn y briwiau hynny, a rhoi fy llaw yn ei ochr, mae byth gredu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach oedd y disgyblion yn y tŷ eto, a tro hwn roedd Thomas yno gyda nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu mewn a sefyll yn ei canol a dweud, Shalom. Throdd a Thomas a dweud, edrych ar fy arddyrnau, rhod y fys i mewn yn nhw, estyn dy law a rhoi nhw'n fochr, stopia ama, creda. A dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod i gredu am dy fod ti wedi fy ngweld, medder Iesu wrtho. Mae rhai sydd yn credu heb fy ngweld yn cael ei bendithio'n fawr. Ond yn fy marn ni, dim amheuaeth nad oedd Thomas yn credu yn angherddol yn yr arglwydd Iesu. Mae'n amlwg yn neud hynny i bod o'n fodlon mynd
i dŷ Lasarus yn fodlon marw hefo'r arglwydd os oedd o'n rhaid iddo. Ac fel yna ni wedi dweud yn perod, mae'r salma hefyd a'r salmwyr yn datgan amheuon. Drychwch ar y salm 77. Ydy'r arglwydd wedi troi i gefn arno ni am byth? Ydy wedi dangos ffafr ato ni eto? Ydy ei ffyddlondeb wedi troi i gefn arno ni'n llwyr? Ydy'r addewidio wnaeth byth yn mynd i gael ei cyflawni? A rai ni eisiau ddarllen ar y cychwyn, fy nyw, pam wyt ti wedi troi i gefn arna i. Yndi, mae'r salmwyr hefyd yn yma. A hefyd mae'n beir ni os ni edrych arnyn nhw, yndi. Hemynwyr ni, da ni wedi canu'n barod, pam y caiff bwysfilod rheibus dorri'r egin gwan i lawr, pam gaiff blodau peraidd ieuang fethu dan y sychnedd mawr. Dyna oedd cychwyn Emyn Williams Pantycelyn te. Ac anghrediniaeth gad fi'n llonydd, o'n i dem i gadaf lef o'r dyfderoedd llerwyn gorwedd fry yn lan o'i lawr o'r nef. Dyna oedd profiad Dafydd William yn y 19edd ganrif. Ac os trown ni ar nifer o'r beir eraill, mae'n hwythau hefyd yn rhannu'r un profiad i bod nhw'n dangos amheuaeth. Mae Gwyndaf, barachlerwydd Gwyndaf gynt, yn un o'i gerddi'n dweud, roedd yma ddigynnewid yn rhobwyll dwfn fy oes, yn amau gallu'r ceidwad a gwrthod grym y groes. O arglwydd, o tonau lle mae'r air fy nyw, byd i mi'n angor, byd i mi o dad yn lliw. Ac mae Cynan yn ei gerdd Pabell y Cyfamod yn dweud, methais weled Duw yn Flanders, methais wedyn yn y Som, roedd niwloedd oer amheuaeth wedi llenwi nghalon drom. Roedd ffrwydrau hynny oedd yn siglo'r byd i'w wraidd, yn dirmychu'r byd fenaid, hyd ei gwreiddiau hithau braidd. Bydd am fisoedd heb weddio, sut y gwyddwn i fod Duw yn fy ngwrando a tharanau Flanders ar fy nghyw. Mae Dick Jones yn darfod ei gerdd cyffes gyda'r 4 llinell yma. Anghredadyn yw fenw. Dwi'n dwlyn sŵn y ffair. Nid yw nef ond enw mwyach. Nid yw uffern, ddim ond gair. Ydy, mae'r beir dda'n hemynwyr, a ninnau os ydyn ni'n onas, yn aml yn ama neu hyd oedd yn cwestiynu. Felly rhaid i ni beidio a phwyso bys a Thomas. Mae Thomas yn fodlon marw gyda arglwydd fel dwi wedi deud unwaith. Ac yn wir, fe meithyrwyd yn yr India yn 72 oed Crist. Ac yn ôl bob hanes mi oedd wedi mynd yno i ledeunu'r gair. Mae yna nifer fawr o luniau, peintiadau o Thomas. Mae un yn Cernico, Caravaggio, ac mae yna nifer hefyd o ffenestri lliw sydd hefo yn dangos Thomas yn rhoi i fus yn yno. Ond yr un dwi'n hoffi fwyaf, neu'r peintiad y dwi'n hoffi fwyaf, ydy'r un sydd yng Deirlan Bangor. Mae o'n dangos, peintiad ydi o gan John Grenville Gregory. Peintiad modern ydi o fel da chi'n gweld, a mae o'n dangos Thomas yn gwisgo sbectol, ac yn rhoi fus yng nghlwydda'r Iesu. Ydy o'n ddarlun ohono ni tybed yn yr oes technolegol o leiedig dyn ni alw hon. Do, fe gwestydo Thomas os oedd Iesu wedi atgyfodi. Ond cwestiwn yn hynny mi ydi mamau. I mi does dim amheuaeth fod yr enw Thomas amheuaeth yn hollol anheg. Ac rwy'n argoddiedig ei bod o wedi credu ac wedi caru ni arglwydd gymaint ac snad mwy na rwy'n o'r 12 disgybl. A phan mae yma y bore yma hefo ni, rwy'n bendant y bys o'n canu hefo ni hefo angerdd Emyn Williams. Rwy'n dewis Iesu ei farwol glwy, yn frawd a ffrynwr i mi mwy. Ef yn arweinydd, ef yn ben, i'm dwy'n i'r byd o'r nefoedd wen. Wel, dyma un. Dwedwch ble gwelir arall fel e fe, a beryn ffyddlon i mo hyd, ym mhob rhyw drallod yn y byd. Mwyn enw. Amen. Mi derfynwn ni gwasanaeth drwy gannu'r emyn yna ar ei hyd. 305. Rwy'n dewis Iesu ei farwol glwy yn frawd a ffrynwr i mi mwy. Ef yn arweinydd, ef yn ben, i'm dwy'n i'r byd i'r nefoedd wen. Wel ynddo'n ffrosiaf unau mwy. Fy holl elynion, dwedwch, pwy o'ch cewri cedr mawr ei rhi, all glwyddo mwy fa enwyl di. 305.
Hwn allan felly weithio yn ei enw ef i sicrhau tehad ei deyrnas. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân y fe gyda ni oll, rawr hon y hyd byth. Amen.